Tunia hi The Frontline ten medical student ho interview abol, abol nau ahin. Interview chu kichai tan, tua refreshment phat ahitai. Nana tia interview kibol chai u ahitai. Tunia interview kei kap ahin. The Frontline YouTube channel a kilhadoh uva dei te. Chulanga host nu. Hohoi. Hohoi na chula. Hohoi host ahin. The Frontline YouTube channel a hung kisodoh uva dei tan. Ana ngah cheh ute. Medical student, Kuki-Zo medical student ho hahsat genthei atoh dan u le tuchan geiya exam abol theilou dan ho thu kihoulimna kinei ahin. Hiche hi The Frontline te YouTube channel nei ten medical student ho gelkhohna jal a, puhnatna le lainatna gelkhohna jal a, hiche interview hi ahin bol u ahin, mipi hon nei vetpeh diuvin kahung tauve. Thei ho. Senior ho hi chu. Kila tanga. Chi tui di ba. Chu ai tui di ba. Hi. The Frontline ho ahive. Nge, sei dian ho na. Kichen. A bit officially. Formal. Tuina mo refreshment te.